Sveinn Elías, Aron Einar kominn heim, hvernig líður með þetta? Það bara stórkostleg tilfinning sko. Bara hérna og eins og ég sagði þarna inn á hann sko, bara mikil rómantík yfir því að fá hann heim af því að hérna og eins og hann sagði þetta kannski unnið í sameiningu við að reyna að hjálpa honum á stað og hann sannarlega hjálpa okkur og hann mun gera það kort sem hann verður alla mínúturnar inn á vellinum eða ekki. Eins og þú nefndir líka á fundinum þetta var verst geymda leyndamál einhvern veginn þetta búið að vera lengi í kortum. Já, þetta bara svo stór prófíll og það bara eðlilegt þannig að hérna þú ert mun að margspyrja út í þetta allt saman og hérna þannig að það mjög erfitt að halda því eitthvað leyndu en hins vegar þá var þetta ekkert endilega komið á hreint og hérna við leyfðum Arnum mjög mikið bara stjórna ferðin í því hvernig hann vildi hafa það en leið og hann sagði mér í vora að þetta gæti gerst í sumar þá fekk ég bara gæsóð þannig að hérna þá auðvitað fórum við aðeins að hamra járni Þú veist, að svona leikmaður sé svona staðráðinni að koma aftur í Þór, það lítur að vera mjög gott. Já, bara sýnir karakterin í Arni. Þetta bara enn og aftur, veist, ég meni það, þetta eini fyrirliðin sem við tekið okkur tvö stórmót og það ekkert ástæðalausu, þetta hann bara einstakur karakter. Hvar sér þann spila í þessu liði ef þú farir að ráð? Ég myndi þá spila honum sem hafsend, alveg þess að sannarlega og bara hafa fótboltakanninur í kringum sig út allan völl og stýra hann. Þannig segi ég það fyrir mér. Hvað heldur að karakterinn Aron Einar gefur bara Þórsliðinu í sumar? Já, ég bara veit að hann mun gefa því helling. Ég veit það. Af því að ég verið sjálfur þegar ég var enn að spila inn á æfingum þegar hann kom og það var ótrúlegt að þó að hann mætti bara á tvær þar æfingar þá tók hann samt yfir og stjórnaði þeim og hann var allt annað tempo hvort sem hann var í reyti eða hverju sem hann var. Þannig það skipti ekki máli. Og að fá svoleiðis aðalega inn á æfingarnar, það bara eitthvað sem okkur hefur þótt skorta og það svona finnst mér afskaplega gott að hann sé mættur. Líka að hann sé að koma þegar liðið er svolítið brekku, kannski þarf svolítið á þessu karakter að halda? Já, bara sannarlega, sannarlega. Við hefna, auðvitað fórum með væntingar í raun bara allt annan árangur heldur en það sem liðið stendur í dag og hefna, þannig að eitthvað vantar upp á og, hefna, og við erum bara að reyna að vinna því dag fyrir dag að hefna, eins og menn gera í þessu að reyna að búa til sterkara lið og þetta mun sannlega hjálpa okkur í því. Þetta eru 7 umferðir, 6 stig, þetta raunhaft að komast í umspilið? Já, ekki spurning, ekki spurning. Takk er þetta Sveinni. Sumleis, takk.